Lesa nampela ishuko ilya kukutuluka ukumona ukutila uyu mwaka ni 2009, ekweba ati kwashala imyaka 91 ukwingila mu 2100. Icilepilibula ukutila imyaka 91 nebo nshakafikeko, na imwe bene mwe baleumfwa no kundolesha bambi tamwakafikeko, pantu teti kabili nkwate imyaka 91 ukulunda payo nkwete. Ekweba ati ine icinshingwa candi pa calo cili fye muno mwine mu 2000. Eco ndefwaya ukubomba ukwakusha rekodi iyakwa Lesa iya busuma ubwa kwa Lesa pano pa calo. Twapelwa fye akashita kamo aka kwenda pa calo, ubushiku umuntu afyelwe ukufika ubushiku afwa, capwa, tiketi yenu yapwa. Nomba imilimo intu mwabombele mu calo ilashala nga rekodi, nga beacon iya cibukisho mu kati ka mabuuku ya muntu. E mulandu wine tulefwaya twishibe mulandu nshi Moabu alumbukile imiku 120 mu kati ka cipingo. Icintu ico Lesa alebwekeshabwekeshapo inshita ne nshita, mwishibe ukwebati nacikwata ubupilibulo kabili cili serious. Muleibukisha ilyo Farao alotele iciloto, alelanda kuli Joseph ukutila iciloto cacibwela imiku ibili. Elyo Joseph amweba ukutila pa mulandu wa kutila nacibwela imiku ibili cabwekesha, cilepilibula ukutila Lesa napanga ukucita ici cintu. Nomba Moabu yalumbulwa imiku 120 mu cipingo. Babuloni yalumbulwa imiku 50 mu kati ka cipingo. Kanshi tufwile twapoosako amano ukwishiba cinshi iyi ncende ya Moabu ilelumbukila ifi imiku iingi. Libe tatulaya mu kumokaula umukate wa muntu, natutale twipushe Lesa wesu mwi pepo atupele amano no kuleka twilanda ifyesu mu mano ya buntunse ne cilumba ca buntunse. Natupepe mukwai. Mwe Mfumu Lesa, twamitotela pakutupela ishuko ilya kupalamina kwi tebulo lyenu ukulya umukate wa mweo. Ifilyo fya ku mubili tulya, tulalya inshita ne nshita. Ifi fine efyo mutupeleko na mano aya kulya Icebo cenu. Tulefwaya twishibe inkama iyalenga imwe ukulumbula Moabu imiku 120 mu Cipingo. Tusambilisheni Lesa wesu, kabili tupeeleniko ne ca nkama ico mupeela ku bantu abacindika Icebo cenu. Twamitasha pantu mwaumfwa ukupepa kwesu, ico twashiila mwi Shina lya Mwana wenu Yesu Kristu. Amen. Thank you. 1 Korinto chapter 10 pa verse 6 na verse 11. Awe ifi fintu fya kutusoka, ukuti twiba abakumbwe fibi filya balya bakumbilwe, kabili mwiba abapepo tulubi ifyali bamo aba muli abo. Verse 11. Lelo ifi fintu fyaleponena bambi ku kufundilamo bambi, maka maka ifwe fwebo impela ya nshita yafikapo. Namayo mu ng'anda apokelela abeni, elyo bushiku baipike inkoko, elyo atendeke ukulakalipila abana. Nomba abeni balelolesha ilyo alateka ubwali ku tebulo, eti abeni, abeni batasha batila mukwai twacisa fye natwikuta. Abeni bali ne nsala nomba bakana ukulya. Mulandu nshi? Lilya alekalipila abana abaumfwikishe ubukali bwakwe. Beni abana baleseka no kuseka. Baibo kuno yatweba ati ifi fintu fyaponene abana ba kwa Israele ukufundilamo bambi, na aba bambi ni mwebo na ine fwe baikala mu nshita shino isha mpela. Teti mutwishike ukwebati inshita twikelemo te nshita sha mpela. Fwebo nifwe tufwile twaumfwikisha uyu mulumbe. Fwebo nifwe twaumfwikisha bwino bwino mulandu nshi Moabu alumbwilwa imiku 120 mukati ka cipingo. Abana ba kwa Israele baendele ulwendo lwa fyalo fitatu ukufuma mu Egypt bafika pa Red Sea, icalo cimo capwa. Ukufuma pa Red Sea bafika pa Jordan, icalo ca bubili capwa. Elyo ukwingila mu Kenani, e calo ca butatu. Cino calo ukufuma apo cabumbilwa ukufika apo cili no kupwila no kwingila mu calo cipya, naco cine cikenda ifyalo fitatu. Nga mwabelenga 2 Peter 3 verse 6, aletila, Icalo ca ntanshi caonaike kuli mulamba. Ukufuma pa bubumbo ukufika pa Noa, e calo ca ntanshi icaonaike kuli mulamba, flood. Elyo ukufuma pa Noa ukufika ilelo no kufika ubushiku icalo cino cikapwa, e mulu ne calo ifilipo ilelo. Peter wa Cibili chapter 3 verse 7, Lelo icalo icilipo ilelo ne myulu fyabakilwa umulilo pa bantu abashipepa. E calo ca bubili. Verse 13, 2 Peter 3 verse 13, alanda ati, Lelo imyulu ipya ne calo cipya umwaikala ubulungami, e fyo tulolela. Twakwata ifyalo fitatu. Ukufuma pa bubumbo ukufika pa Noa, icalo cilya capita ica ntanshi. Ukufuma pa Noa ukufika ilelo na ku mpela ya calo cino, e calo ca bubili. Elyo cino calo nga caonaika ku mulilo, umulu upya ne calo cipya e cilambu ca balungami. E ulu lwendo. Kanshi lwendo ulo imwe na ine tufwile twalubelengesha sana no kulusambilila sana, pantu e mwabelama ifya nkama fye pusukilo no kwenda kwa calo cino ukufuma pa bubumbo ukufika na pa nshita intu cili no kupwa. Abana ba kwa Israele baenda ukufuma mu Egypt bafika pa Red Sea. Cinshi baendele fyo? Mu Egypt batala balya inama impanga, bapenta no mulopa, elyo baisa pa Red Sea, ukulanga ukwebati uwatetekela muli Kristu apenta no mulopa wa kwa Kristu pa mutima wakwe uko aleya ni ku kubatishiwa. Teti mwebo na ine tutetekele muli Kristu ukwabula ukubatishiwa, eco abatwalile ku Red Sea. Icitetekelo no lubatisho ni ba mpundu fyendela pamo. Marko 16 verse 16 atila, Uwatetekela no kubatishiwa e ukapusuka. Icitetekelo ukubikapo ulubatisho, answer, kupusuka. Icitetekelo tacikala fye ceka ukwabula imilimo ya kunse ilemoneka ukucilanga. Teti fibombe, mwe bana ba kwa Lesa. Ukweba abantu ati tetekeleni muli Kristu, mwisakamana kunse ya mubili ifilecitikako, icikulu mutima, uko kwangala kwa kulanda. Bapita mu calo ca Egypt ukwisafika pa Red Sea. Umumana walepuka, elyo ukufuma pa Red Sea ukuyafika pa lupili lwa Sinai baendele 2 months, ukubikako uyu umweshi umo untu bafikile pa Red Sea, imyeshi itatu eyo baendele ukwisafika pa lupili lwa Sinai. Nomba ukufuma pa lupili lwa Sinai ukwisafika pa mipaka ya Moabu baendele imyaka 40. Papeni mwe myulu. Ukufuma mu Egypt ukuya mu Kenani paba fye 100 miles. Lwendo lwa nshiku shitatu ku muntu uleendesha, nangu inshiku 7 ku muntu uushileendesha, epo abantu bapwa imyaka 40. Mwilaba, tabwali bwanshiko bwakwa Lesa ukubalenga ukutila bapwe imyaka iyi. Bene, pa mulandu wa kukanatetekela, bene, pa mulandu wa kubwekesha amatontonkanyo ku Egypt uko bafumine no kukumbwa ifyali mu Egypt, bene, pa mulandu wa kupontela Lesa ne ntungulushi ishalebatungulula, bapwe imyaka 40. Tabuli bwanshiko bwakwa Lesa ukutila tupwe imyaka iingi mukati ka calo cino ilelo. Icilengele ifi ni mwebo na ine fwe batetekela kabili tulebwelela ku Egypt uko twafumine. Tulebwelela mu, mu fya calo ifyo twafuminemo. Lesa atupeela na imbi imyaka pantu tafwaya, tafwaya umuntu ukonaika. Tafwaya umuntu ukonaika. Afwaya ukupeela umuntu akashita pakutila abwelele ku kulapila no kuleka akwate ishuko ilya kupusuka. E Lesa Kabumba. E Lesa Mayo, e Lesa Tata, uwabumbile imwe na ine, kabili Umupusushi wesu. Ilyo nomba baenda ukwisafika ku mipaka ya Moabu, iyi nomba ni chapter 22, Mpendwa, chapter 23, 24, 25, na 26, Impendwa. Kantale mbelenge chapter 22 verse 1. Kabili abana ba kwa Israele batewike no kuyalalilila mu mawanga ya kwa Moabu. Nomba Balaki mwana Sipore amwene conse ico Israele acitile, kabili umunsokwe ukalamba waponene pali wene, pantu balifulile. Uwaleteka icalo ca Moabu ni Mfumu Balaki. Ilyo aumfwa ukutila aba baleiso umumana wa Red Sea walilepwike, ishamfumu ishikalamba mu matololo shalyonaike kuli aba, ne fipapwa ifikalamba naficitika kuli aba, tabaleesha akantu nangu kamo iyo. Baibo yatweba ati aiketwe umwenso ukalamba. Nalacita shani? Uko baonaula imfumu ishikalamba, nga ine calaba shani? Elyo akutumana, ebele cawama. Apo muno mu Moabu twalikwata kasesema wakwa Lesa, ishina lyakwe ni Balaamu. Nalaya kuli kasesema wakwa Lesa, ese antiipileko aba bantu. Ena nga abatiipa, fyalacitika, twalabakanda, twalabacimfya.